iti sarsarita ni Lola Angela. Napintas manen daytoy sarsarita tayo ita sardam ubing. Apakaadawan iti napintas nga adal ken sursuro nga isagot mi kada kayo. Ala ubing dumngeg kayo. Bueno ubing agulima ken agtalna kayon. Tayrugi tayon ti sarsarita tayo ana paulwan. Ti datdatlag akatana ni mayon. Idion unana apanawan ubing addaari anarungsot ket papatayen na amin nga agbasol babae man wenno lalaki. Nadangkok nga ari ni Ari Busol. Nakakaasi dagiti agindag iti pagarian na gapo iti kinaulpit na iti maysa nga aldaw ket mayon. Napataglaw na iti paaramid ko kanka. Anya deta, napatag nga Ari Busol. Mapan ka iti ayan dasolana, iti daya apaset ti pagarian. Anya ti aramidag ijay a lugar, napatag nga Ari. Kas may sa soldado. Aramidem ti amin na kayat ko. Ha? Nagbasol kanyak ni Solana, ket kayat ko apapatayam. Anya? Imbagag kenkwana sa anda mapanagala iti taraon iti masakupan ti pagarya. Nyem, natangken ti ulo na. Napatag nga Ari. Ipatungpal mon ti kayat ko mapasamak soldado mayon. Kwa. Hapay, adda panagked-ked mo iti kayat ko mapasamak? Sanak nga kadkad, napatag nga Ari. Anya pala ang tararamidem, soldado mayon. Aramidem mon ti kayat ko mapasamak. Kasladyak maaramid ti ipapaaramid kanyak ni Ari Busol. Nakakahasimat ni Bakat Solana na patayak. Mas dawak itilangan ni Ari Busol. No maminsan, nagtadem ti matana. Talaga na idumduma radya tao. Kanayon pa'y anak kasalikad ti espada iti bakrang na. Pulos adi na ibbatan. Kuna dagiti lalakay, abas talatan nagparang dayjay nga ari iti lugar mi. Asidegahon iti balay mi. Ha? Adda babae iti saan unay nga dayo. Anya ti aramidan ti nagpintas a babae iti pusad ti kabakiran. Tinasayat. Umasidagak iti ayan na. Kasaritak na ita a babae. Mas dawak. Apay nga da napintas a babae iti. Ha? Awan matan ti babae. Sa dino ti nagturungan na. Awan matan a makita. Siyak ka di ti sapsapulam, lalaki. Wen. Itay ka pa asap sa pulen. Siyak ni soldado mayon. Siyak mat ni Karda. Anya ti aramidam dito'y pusag ti kabakiran. Napintas adayag. Adda pambantayak, anapatag abanag. Anya day ta anapatag abanag. Ti datdatlag akatana. Anya? Nabilag ti katana abambantayak. Katana daydi Ari si Matar. Anya? Daydi Ari si Matar? Ti Ari anang parmak iti higante abato? Wan, nabayag at tatarigagayan dagiti naudin nga Ari iti dayti a lugar ti katana daydi Ari si Matar.
Saan da nga amo ti ayan na? Kanjak matlaeng itulok, amaagaw ti dakes ti panagpuspuso na. Di ka maawatan, Karda. Asino ka talaga? Apay saan mong inaramid ti paparamid ko ken ka. Mayon. Pakawandak, napatag nga ari. Iti dayta nga inaramid mo. Matusa ka. Anya, Di mo gayam kabailan ti pumatay. Nagbidutak ang nangalakin ka soldadok dito'y palasyo. napatag nga ari. Yeah. Inasot yung matan ti espada yon, napatag nga ari. Pungsayak ti ulom. Anya, Isuada ito'y ti para! Apay, jakmatan may garaw ti imak. Anya ka din ti mapaspasabak kanya ka. Apay asaan nagdisukin ka ti tadam ti espada! kalaat asan na may garaw ni Ari Busol dagiti ima na, amang pungsay ko maitiulok, tataansong. Aniya, Tunggal ilayat na ti espada. Saan na may garaw ti ima na? ay nakaskas daw tinapasamak mayon. Italaang man na mapasamak ti kastoy. Anya ti kayat yu asawan, tataansong. Gapo iti kinaulpit ni Ari Busol. At damang lapad kunkwana. Talaga ajak maawatan dagiti ibagbagayo, tataansong. Ti espada nga daken ni Ari Busol. Ket adda kasingin na. Dua ide nga espada ti adda dito ipalasyo. Espada ti kinadakes, ken espada ti kinaimbag. Anya, Ti asino man ang makaigam iti espada ti kinaimbag, ket pulos asan ngagdisuken kuana ti tadem ti kinadakes nga espada. ha, Nabayag ako ngagnanaed diti palasyo. Ngamsan ko nga amaw, no sa dino itan ti espada ti kinaimbag, nga igem ide ni Ari si Matar. anya. Mayon, gapo iti nakitak asaan a panagdiso ti tadem ti espada ni Ari Busol ken ka. Ket patyag, anay gamam ti katana ni Ari si Matar. Karda, asino ka kadia talaga? Apay adito'y kabakiran ti pagnanaedam, ken bambantayam ti katana day di Ari si Matar. May saak nga engkantada, mayon. Anya, Nasubok kan, mayon. Si kalaeng ti pakaipaayan ti datdatlag akatana day di Ari si Matar. Iso amabalin kumatan ti agpukaw. ha, Adtoy ti datdatlag akatana ti kinaimbag. Karda, Alaamon, kat agpukaw akmatan. Sikan ti makaammo iti daytoy nga espada. naglagan ti katana? Wan, mayon. Idida mo nga imay ka ditoy, naaprusam laang ti katana. Usaram day ta akatana iti kinaimbag. Ti kabusor, kat adalaang iti aglawlaw mo. Anya, Agpampamarang laang a tao ti kabusor mo. No makita ti kabusor day ta akatana, kalaat nga agbaliw ti langana. Karda, Nakabutbutang ti langa, ti agbalin akabusor mo, mayon. Saan anaparmak idi ni Ari si Matar ti kabusor na. Iso asikaitan, ti mangparmak ken kuana. kalaat ang nagpukaw ni Karda. Anya ti kayat asawan dagiti imbagbagana.
Asino ti agbalin akabusor ko? Ay, awan ti basol mi abog! Awan ti basol mi napatig nga Ari Busol! Saan da kami apapatayin? Amuyo lang arudan ti paganurutak. Ajak kayot nga agala kayo iti bunga dagiti kayo iti aglawlaw ti pagaryak. Ngem, natangkan ti uloyo. Agbisin kamen! Isuanapan kami nagalay ti ganen may napatig nga Ari! Sumungbat kayo pailang. Babaen ti espadak. Kabaylan kayo apapatayan. Saan na ba? Saan napatig nga Ari? Nabilag ti espadak. Papatayan kayo. Apay, ajak manen may garaw ti espadak. Kasla, adamang laplapad kanyak. Di mo papatayan dagiti agindig nga awan basol na. Napatag nga Ari. Sino ka kuma ang mangibaga kanyak itik... Nasot na ti espada, no? Sana? Apay nga dakin ka ti katana. Day di aris si Matar akabusor ko. Inted kanyak ti babae nga agbambantay. Kat amok metten ti kinasasinom. Sana? Di mo iasidag kanyak. Day tagay espada. Saan? Agbalbaliw ti langana. Nagbaliw ti lang nga ni Ari Busol! Di mo iasidag kanyak. Ti espada! Nakabutbuteng ti langam. Di makkel dagiti imam. Akasla ima ti agila. Kat ti bagim. Kasla bagi ti narungsot at tigre. Adda apayin payak mo. Adagan ka ti katana. Immortal akabusor ko. Aramatak da ito'y akatana amang parmakken ka. Di nagpagkatawaan mayon. Sanak anaparmak iti ni Ari si Matar. Gapulaeng iti day ta akatana. Rugyan tati agranget. Dakas nga Ari. Madayon ti dakas nga Ari. Dayjay ti pudpud no alangan ni Ari Busol, mayon. Tata Ansong. Demonyo dayjay nga Ari. Awan tinasayaat nga aramid na. Jakla kayat ti agsao. Gaputa papatayin na no ibagak ti pudno alangan na. Anya? Barito akpay lay di na ude anakita ak ti panagbaliw ti langana. Anya? Mayon, adaken kan ti katana day di Ari si Matar. Si kalaeng ti makaparmeken kuana. Ngem, kasano pa yun ang maparmak ko day di adakas nga Ari? Kat timayab meten nga imadayo. Agsublimot lang day jay. Gapo, tasan na amaday wanti palasyo day di Ari si Matar. Tata Ansong. Si kalaeng ti makaparmeken kuana mayon. Iwak-wak mo ti katana iti ulo ti kabusor. Tulungan ako ba? Ururong ti balay ba? Mailasin ko dayjay a boses. Boses ni Solana. Ayo, maruram ti balay ba? Kunakon ka. Ay, nauraman ti balay ba? Diyos sa manangaase. Adon ababalay ti nauram. Nilakit di Ari Busol ti akin aramid iti daytoy. Ha, kunakon kat. Isu tinanguram kadagiti kabalbalayan. Saan ka nagbalin na takrot? Ari Busol! Awan na sino man na makalapad kanyak. Matay kayo amin! Jak itulok ti kastangar aramidem! Saan ka ngaging tutulit? Saan nakakabailan? Kelaat ang nagsilaw ti katana. Mayon,
na idumduma ti lawag ti katana. Anya ka di ti kayat asawan da ito eh. Ay, Boses ni Encantada Karda. Tulungan to kami! Pakatayag ka, kat parma kang tikabusor. Tulungan na kami! Ha? Nagpukawan ti boses. apay amay mayang kamutan mayon. Tatansong, limawag man ti espada. Kat... Tumayabak! Makatayab ka, mayon! Wen, parmagan kan, ari ama nagdakdakas. Saan na mabalinti kasta? Nabilbilagak ngamitig mo ang katana! Daytoy ti parakan ka! Hudya! Saan ka nagbaligi? Hudya! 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 Jak itulok nga agbaligit ti kinadakas. Daytoy pa... Hudya! Awanan ti bilag day ta katana kanya ka! Hudya! Oops! Daytoy... Natamaak ti payak na. Kasla saan anasakitan? Oray mamin ano nakatagbatan sa anak amatay. Amo kun ti aramidak. Malagip ko ti imbaga kanyak ni Tatansong. Ti ulo na ti katana. Itan... Sana! Maabang kan dakas nga ari. Matay ka! Kasano nga mom nga iti ulok ti pagkapsutak. Di mo damagan dakas nga ari. Matay kan. Iwag-wag ko pa'y iti ulom ti katana! Ay, natayan ti pagbutbut ng tayo, Ari. Wen nga rood kakalugaran, kaya't nakpay gayaman apapatayan. Ay, huwag nga raw. Tapos na tao. Di kay madanagan, kakalugaran. Saan ngagbaligi ti kinadakas iti kinaimbag? Agyaman kami kan mayon. Agyaman tayo ti datdatlag akatana. Nanasulana. Mayon, no saan agapukan ka? Nalabit anatay kami aminan alumugar. Demonyo dahi nga, Ari. Demonyo. Grabe ti Ari. Itatanatayan. Nawaya tayo nga agala kadagiti bunga ti kayo nga ipagpagal na. Wan mayon, isula ang ti pagbibiyagan tayo dagiti bunga ti kay kayo iti kabakiran. Kakalugaran! Agyaman tayo kini soldado mayon! Ay, nagyaman kami! Soldado mayon! Agyaman kami! Nagbalegi ti kinaimbag iti kinadakas ubing. Natay ti ari anarungsot kat nawaya itan dagiti lumugar nga agala iti bunga ti kayo at araunda. Babaan ti datdatlag akatana ni mayon naparmek ti pagbutbut nga daunay nga ari ani Ari Busol. Bueno, Bing, ditan tinaggibusan ti sarsarita tayo. Ngayon surat ni Isagani Yalong Bulyiser. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing. Kaya't kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit?
No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipindasin siya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinnaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.